أستغفر الله العظيم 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 ورجعنا يا الله وندمنا Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Segala puji dan syukur hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala zat yang menciptakan kita, Allah Subhanahu wa taala yang memberikan rezeki kepada kita, dan Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa atas segala sesuatu. Wallahu ala kulli syai'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam selalu kita ucapkan, kita hadiahkan dengan mengucapkan salawat sebanyak-banyaknya untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang betul-betul diakui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan harapannya semoga kita mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, sebelumnya sama-sama yang belum subscribe, yang belum like dan share, silalah kepada para penonton untuk di subscribe dan juga like and share ya, channel YouTube maupun Facebook daripada Sahabat Al-Furqan. Like dan subscribe channel Sahabat Al-Furqan, jangan lupa. Dan juga ada apa-apa kekurangan dan apa-apa saja, sila tulis di ruang komen yang sudah disediakan oleh Tuan Admin. Mudah-mudahan channel ini menjadi channel yang asbab hidayah, menjadi channel yang menjadi asbab hidayah untuk semua umat hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita doakan semoga kita semuanya juga mendapatkan barakah daripada majelis ilmu yang
dianjurkan oleh sahabat Al-Furqan, channel YouTube maupun FB daripada sahabat Al-Furqan, dan kita ucapkan jazakumullahu khairan katsira. Semoga Allah Subhanahu wa taala membalas dengan balasan yang sebaik-baiknya. Insyaallah kita akan mulakan sedikit bengkel Al-Fatihah ataupun tahsin ataupun perbaikan surah Al-Fatihah. Namun sebelumnya perlu sama-sama kita ketahui bahwasanya Al-Qur'an hukum membacanya adalah, hukum boleh membacanya adalah fardu ain, ya. Al-amalu bihi at-tatbiqi fil qiraah fardu ain. Ya, jadi amal, maksudnya beramal ini boleh membaca dengan sesuai hukum tajwid, makhraj, sifat secara betul, hukumnya adalah wajib, fardu ain, likulli muslimin, untuk setiap muslim. Adapun ta'limuhu wa ma'rifatu qawaidihi, tentang tajwid, tentang hukum hakam secara teori, secara apa namanya itu, hukum hakam, itu mempelajarinya adalah fardu kifayah. Fardu kifayah. Maknanya apa? Kalau setiap kita orang Islam ada yang tidak boleh membaca Al-Qur'an dengan bacaan yang betul, maka dia adalah berdosa. Maka dia adalah berdosa. Jadi semua kita insya Allah, bahkan keluarga-keluarga kita, jangan sampai ada yang tidak boleh membaca Al-Qur'an. Mesti dan wajibkan diri kita untuk belajar Al-Qur'an, untuk bertalaki, untuk bermusafahah, menyimakkan bacaan kita, minimum, alal aqal, paling sedikit pernah kita sekali menghatamkan Al-Quran di depan guru-guru kita, di depan masyayikh kita, di depan syekh-syekh kita, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Adapun membacanya sunnah. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabih. Bacalah oleh kalian Al-Qur'an, karena sungguhnya nanti Al-Qur'an akan menjadi syafaat untuk sahabat-sahabatnya. Sahabat-sahabat Al-Qur'an, dialah yang membaca Al-Qur'an, dialah yang mengamalkan Al-Qur'an, dialah yang menyampaikan Al-Qur'an, dialah orang yang menunaikan hak-hak Al-Qur'an. Al-Quran dia boleh baca tapi dia tidak baca. Al-Quran sepatutnya diamalkan tapi tidak amalkan. Al-Quran sepatutnya ia sampaikan hukum hakam syariat, ajaran-ajaran yang ada dalamnya kepada keluarga-keluarga, kepada semua kaum muslimat, akan tapi dia diamkan perkara itu. Maka Al-Quran bukan malah menjadi syafaat penolong untuk kita di dunia dan juga di akhirat, malah Al-Quran nantinya akan menjadi pendakwa kita, penghujat kita, dan nauzubillah akan menyeret kita ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Jadi kesimpulannya, setiap kita mesti ataupun wajib boleh bisa membaca Al-Qur'an sesuai dengan hukum hakam tajwid. Adapun mempelajari tajwid ataupun hukum hakam, itu hukumnya fardu kifayah. Baik, insyaallah kita mulakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fa idza qara'tal Qur'an fasta'id billahi minasy syaithanir rajim. Ketika kita nak memulakan baca Al-Qur'an, maka mohonlah perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bismillahirrahmanirrahim. A'udzu, biasanya di sini yang selalu salah di lafaz ta'awuz adalah tidak terang ataupun tidak jelas perbezaan antara hamzah dan ain. A'udzu, itu salah. Yang betul a'udzu. Kemudian zal, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya, kebanyakan yang di kalangan kita, orang-orang yang mubtadiin, yang pemula-pemula, salahnya di situ, di lafaz ataupun di huruf hamzah a dan juga ain. A'in. Dan juga di huruf jim, nirrajim, ada angin akan tapi nirrajim, ja, ji, ju. Itu untuk kalimat ta'awuz, kesalahan yang biasanya jelas ataupun kesalahan yang biasanya nampak, terdengar, ataupun yang selalu diamalkan oleh kalangan-kalangan pemula. Selanjutnya, bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Dalam baca Al-Quran ini, kita juga perlu perhatikan penyebutan harokat, itmamul harokah. Ketika fathah, fathul fami, buka mulutnya, a, dengan sekadar yang biasa, tidak terlalu lebar dan juga tidak terlalu tidak terlalu sempit, tidak juga tidak terlalu tapi sedang tak juga lah pala diukur-ukur, apa ya, kira-kira wajar, standar, cukup fathah, fathul fami, dhammah, dhammus syafatain, bukan muncungkan mulut kita, muncungkan bibir kita. Kemudian ketika kasrah, inkisarul fami, Nah, di sini bagi yang tidak menyempurnakan penyebutan baris, bahasa kita baris, harokat, fathah baris atas, dhammah baris depan, kasrah baris bawah. Kalau kita tidak sempurnakan mulut kita, maka bacaan tadi otomatis akan salah penyebutannya. Macam mengulum gula-gula, ya, macam memasukkan sesuatu ke dalam mulut. Tak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jelas. Buka mulutnya, muncungkan bibirnya ketika dhammah, kemudian turunkan inkisarul fami, turunkan sengih, bahasa kita sengih. Hi, bi, ji, si, bis, bukan bi. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau salah satu guru saya waktu di Mesir, namanya Syekh Abdul Qadir Al-Ausi Al-Azhari, hafizahullah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga beliau. Masih lagi aktif sekarang mengajar di halaqah di sebelah Masjid Husain, Kahirah. Beliau menyebutkan sebelum baca Al-Quran, kita mesti tahu 4 perkara. Di antaranya adalah itmamul harokah, penyempurnaan penyebutan harokat. Itu beliau masukkan pada nomor yang kedua. Nomor yang pertama adalah ma'rifatut thariq, pengetahuan tentang thariq, jalur bacaan. Sebenarnya kita baca Quran ini ikut jalur siapa? Ikut qiraat siapa? Ikut riwayat siapa? Ikut thariq siapa? Ada dia punya jalurnya, ada thariqnya, ada riwayatnya, ada qiraatnya. Nanti insyaallah kita akan jelaskan pelan-pelan insyaallah di lain kesempatan, ya. Sekarang ini kita coba untuk buka sedikit ataupun kesalahan yang kasar-kasar, kesalahan yang jahar, yang jelas ya, dalam Al-Fatihah. Nanti kita singgung sedikit tentang ilmu-ilmu yang berkenaan tentang tajwid ataupun ilmu berkenaan tentang al-qiraat dan lain sebagainya insyaallah. Jadi ma'rifatut thariq, pengetahuan. Secara singkatnya, kita di Malaysia ataupun di Indonesia ataupun di Asia, Quran yang kita baca dan para a'immah, imam-imam kita di masjid-masjid, surau-surau, bahkan guru-guru ngaji kita, mereka adalah membaca Al-Quran sesuai qiraat Imam Asim, riwayatnya riwayat Hafs, thariqnya thariq Asy-Syatibiyah. Ya, itu yang umum diamalkan ataupun yang dipakai oleh para imam-imam kita, para guru-guru ngaji kita di kampung-kampung, di masjid-masjid, di surau-surau. Baik. Dan yang sekarang pun yang saya coba terangkan dalam Al-Fatihah ini pun adalah riwayat Hafs daripada Imam Asim qiraatnya, imam qiraatnya, dan thariqnya thariq Asy-Syatibiyah. Baik. Itu mesti tahu setiap kita belajar Al-Quran ataupun para pelajar-pelajar Al-Quran, tak kisahlah sama ada itu orang tua ataupun kanak-kanak ataupun siapa saja, mesti kenalkan misalnya bacaan Quran kita adalah bacaan yang mengikut Imam Asim, riwayat Hafs, thariq Asy-Syatibiyah. Nah, itu yang pertama. Yang kedua adalah tadi itu itmamul harokah, mengetahui sebutan harokat. Baik, balik kepada bismillah tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bi kasrah, bismillahi kasrah lagi, hirrah, tebalkan ra-nya. Hirrahmanirrahim. Kemudian pedaskan haknya. Him, ya. Him. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi cara baca sesuai dengan huruf, sifat ataupun tajwid, hukumnya adalah wajib. Wajib.
Mesti semua kita boleh baca macam itu. Kalau ada yang bertanya, sudah belajar Ustaz, tapi masih juga belum betul haknya, masih juga belum pedas haknya, macam mana? Nah, kalau dalam keadaan belajar, maka dimaafkan. Bahkan ada niat belajar, belum sempat belajar, tapi ada niat belajar, masih salah, dimaafkan. Yang bahaya ini apa? Ketika bacaannya belum betul, tapi dia tak nak belajar, bahkan niat belajar pun tak nak. Nah, bahkan menghalang-halang pula orang yang belajar Al-Quran. Nah, ini yang bahaya nih. Ini yang sangat bahaya. Baik, semua kita adalah pelajar, termasuklah saya, semua kita adalah pelajar. Jangan putus-putus belajar. Cari guru untuk kita bertalaki, untuk kita semakkan bacaan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Haknya ya, him. Terus. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sama ha. Alhamdulillah. Alhamdu dhammah lillahi Rabbil Alamin. Di man ada sukun setiap akhir-akhir ayat yang hurufnya mati akhirnya, sebelumnya ada huruf mat, man ada sukun namanya. Kalau di awalnya kita baca 4 harakat, maka semua 4. Kalau di awalnya kita baca 2, maka semua 2 harakat. Kalau sebelumnya kita baca 6, maka semua 6. Jangan ada yang 2, ada yang 4. Jangan. Dari awal tadi, misalkan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. 4. Bismillahirrahmanirrahim. 4. Alhamdulillahi rabbil alamin. 4. Ratakan sampai waladhdallin. Kalau misalkan 2, baca hadar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Seterusnya ikut. Dari awal 2, a'udzu, seterusnya 2. Tertibkan di situ. Dari awal 4, 4 semua. Dari awal 6, 6 semua. Insyaallah ya, nanti kita praktik untuk tertibkan mad al-sukun. Di alhamdulillah kebanyakan salah. Pertama adalah ha, kemudian dhammah dal, dia biasanya tebal, du, tak, dadi, du, dal, tarfu lisan ma'a, usul lisanayal ulya, du, dadi, du. Kemudian al-alamin, a juga sama, ain biasanya juga selalu tidak disebut ain tapi disebut a hamzah di situ. Kemudian apa namanya? Di ra, kita juga banyak. Alhamdulillahi rabbil ra, jangan ra. Jadi ejaan yang zaman Piramli bete, apa? Alif bete. Itu jangan ya. Ejaannya tak apa, tapi ketika tatbik, ketika kita mempraktikkan bacaan, jangan ada imalah kecuali pada huruf-huruf yang imalah. Jadi jangan rabbil atau rabbil. Nah, itu sekali lagi balik kepada qiraat yang kita baca, riwayat yang kita baca, dan juga thorik yang kita baca. Di sini ra tebal dia. Nanti ada satu riwayat seperti Imam Warash daripada Imam Nafi', ketika ra baris atas sebelumnya baris bawah, maka dibaca tarkik maghfira, wabil akhira ataupun wabila khira. Ada riwayat Warash. Adapun dalam kita Hafs tak ada yang baca macam tu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Ya, jelaskan ra-nya ar-ra. Jangan terlalu banyak getarannya. Ar-rah. Dalam takbir Allahu Akbar. Itu berlebihan. Ya. Yang ukuran biasalah, tidak juga bak, tak juga mesti ada takrir di situ, tapi jangan berlebihan. Ar-Rahmanir-Rahim. Haknya lagi dan lagi dijelaskan. Kita biasanya orang Melayu susah nak sebut ha, maka pada guru-guru Al-Quran saya himbau di sini untuk tekankan kepada murid-muridnya, pedaskan ha, biasakan pedaskan ha, sehingga nanti dah boleh jadi sebati di mulutnya, di halkumnya itu. Ar-Rahmanir-Rahim. Terus Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Dalam qiraat kita Asim dibaca Maliki yaumiddin. Nanti dalam
Qiraat yang lain ada yang baca Maliki Yaumiddin. Ya, kita yang Asim baca Maliki Yaumiddin. Baik. Seterusnya, dal juga di sini banyak dal. Jangan terbawa-bawa logat kita, bahasa-bahasa kampung kita. Seperti contoh Jawa, Middin, Middin, tidak Middin. Ujung lidah kita tarful lisan ma'usul lisan al-ulya. Di, da, di, du. Ya, bighairi tanafus ataupun tanpa ada angin. Tahan anginnya. Jangan ada angin mengalir. Middin, bukan middin, di, bukan. Ya, semoga suara saya jelas. Middin. Ya, itu yang biasalah, salah yang biasa. Adapun yang halus-halus, yang khofi itu nanti insyaallah. Ini muqaddimah dulu. Kesalahan-kesalahan yang kasar-kasar dulu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jangan ya i. Kasrah lagi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jarian nafas. Kemudian panjangkan rokhawah, nasta'in. Selanjutnya ain nasta'in. Yang salah selalunya apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ainnya tak mengalir suaranya, walaupun di sini mengalirnya dia sedang, mutawasid atau mubainiyah, na'budu, tapi juga ada dia mengalirnya. Kemudian sinnya nas macam tu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kemudian ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas ya, jangan muncung. Ihdinas siratal mustaqim. Dhammah dan sengih. Mustaqim. Kemudian siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Usahakan satu napas. Ya, usahakan napas. Tarik dulu. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kata gurunya guru saya, Syekh Aiman, Dr. Aiman Ruzi Suwaidi, kalau kita tak mampu nak satu napas, maka pilihan yang kedua, option yang kedua berhenti, alaihim yang kedua. Macam ni contohnya. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Berhenti di situ. Nanti baru patah balik ghairil maghdubi 'alaihim. Ya, itu pilihan yang kedua. Pilihan yang ketiga, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Berhenti di situ baru ghairil maghdubi. Itu untuk darurah. Memang napasnya tak kuat, berhentilah di situ. Kalau lagi kuat, usahakan satu napas. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya. Ya, di sini azan Isya di Keluang Johor, azan Isya. Jadi insyaallah kita tangguhkan dulu kelas kita. Insyaallah nanti di lain masa kita boleh berjumpa lagi dan kita akan kembali lagi ke surah Al-Fatihah dan juga kita akan terangkan dua perkara yang tadi baki. Jadi saya terangkan 4 perkara yang wajib kita ketahui ataupun yang perlu kita ketahui sebelum kita baca Al-Quran. Pertama ma'rifatut thariq, yang kedua adalah ilmul harakah, dan nanti yang ketiga dan keempat menyusul. Kemudian juga kenapa kita usahakan satu napas dalam ayat yang ke-7 tadi itu. Kenapa tak berhenti saja di alaihim yang pertama? Kenapa harus berhenti di alaihim yang kedua? Itu nanti insyaallah akan kita terangkan alasan-alasannya kenapa insyaallah di pertemuan yang akan datang insyaallah. Sama-sama untuk daerah Keluang, Pontian dan juga Johor umumnya kita sama-sama menunaikan salat Isya berjamaah. Itu saja. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر
العليم القابض الباسط الخافض الرفيع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيس الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الوسيع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبين المعيد المعيد المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القدير المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الولي المتعالي البار التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك الجلال والإكرام المقسط الجميع الولي المميت المانع الضار النفيع النور الهادي البديع البقي الوارث الرشيد الصبور. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل